Fetu koe pea whawhita I o whamalo ke ki. Ke ne tau iofa whai mai ka te tau tolu. O tau wausia mai ai hoa whakoloa koe ni. Pea o tau whawhita ai ke o tualangulangi. Koe aho watahae ni o Tisema. Wawhita whitu pea o tau whamalo ai ke o tua. Koe ngā koe ne ke tauhi mo ofa. Laku noa au whai ke tau moui. O tau wausia mai ai e whakausinga o tau koe ni. Koe whehui, o ko mahino pia ku ke whakapapau I ho moui. O ku ke tari moane a kalaisi. Pia ku hako a te wake e tau whamanatu ko ia o e alo I ko makatuhunga ia o moui ke kahau. Pia ku tau whawhetai ai ke heiki. Ki he tahui ofa ko tua pēo whai mai ka te tau tolu. O lava ai ke tau wausia. A mo menit ko e ni ko e whakatotoka taimi ui ngā pē ko ne whia mau. Ke tau kau kotoa mo tau hao kotoa ke preanga o Hevani. Ia pāko ni whaam ke utoa mai ha tau ves malanga mea mātiu wahe hongo fulu. Vesi ko hana tolu whaa ke tolu hiwa. Pehe on wharea. Owa nā mō mahalo ko hau ke omi ai merino ki mamani. Nei kai te hau ke omi ai merino. Kako here tā. He kua hau. Ke whakawhehia ai tangata ki ene tamai mo tahine ki ene whae. Mo tahine I he whono ki ene whae I he whono. Pe koe whiri o tangata akinau tolu kunofo moia I ono whare. Koe au o whalahi hake ke taimpe. Koe whae ia te au. O kai tau moia ke ne mau au. Pea koe au o whalahi hake ki ono whohape o whiwhine ia te au. O kai tau moia ke ne mau au. Pea koe au kai to'o hake e ne akau mawhasia o muimu ia te au. O kai tau moia ke ne mau au. Koe au kalwhaki e ne moui. E more ia te ea ka koe au more ne moui. Koe hiko au e mau ia e ia. Koe aha whakakaukau te utoa mai vesi ko na tolu whaa ke whai me ai. Ha tau popou. Whikawaki pia moe amanaki koe ni ke tau whamanatua ai alo I koe na tau eiki ko sisu kalaisi. O pehe mai a mātiu vai hongfuru vesi tolu whaa. Ke oua te mo mahalo na a kwau ke velo mai ha merino ki he whanua. Nei kai ke whau ke velo aki maha merino. Ka koe uhinga e kuhoko mai, ka koe uhinga ku alo I. Ke velo aki mai ha here tā. Ka pau ea whakaukau e pore I ki tau tolu. Ia mahui ngā koe ni o e alo I ka te tau tolu. E lava be he vesi koe ni ke ne o mai ke toi loloto ange a e tau iloi. Ai mahui ngā o e alo I mai o sisu kalaisi ke mamani koe ni. Tala mai sisu, ki mua ke whai ha whakamerino, pa ki mua ke tau mau he merino. Koe hinga lahi e ne hoko mai ke mamani koe ni. Koe velo aki mai ha here tā. O ku hinga ia ki he ne wholofola. Pea ko tue koe taha e ngahi whakamatala maare taha o sisu kalaisi he tohi tapu. Ka koe whakamapo po koe a o tala mai behe ne tamai ko no alo to peia e taha. Pea koe alo o i o tua. Pea o tau mahino I a tūko ngā huafa koe ni ko sisu koe pirinisi a o merino. Pea koe tamata ia o whakamatala I ka kato ai ai urunga anga mahu inga taha. Pea koe uho o i o tua. Ai o kula whikeasi o ne koe o tua ko ofa. I ka ngata whiki ai
Ka koe ofa koe ia o kone o mai rewa ai melino ai o tua ke whahenga ai tata. Peko toi kua osi ako i ki tau tolu talu e tau tutupu hake ki uhinga koe ia o Christmasi. Pea moi aloi. Kono hinga koe hoko mai a sisu i e kakano. Koe Immanuela i e tiktautu. Peko hono whakamatala i mai e he kau angelo he pohono aloi. O kuna whakamatala i ai tūkunga mahino taha o sisu kia te ki tautolu. Koe merino kua imamani ki e kakai o kuhoi fua ki ai. Koe merino kua imamani ki e kakai o kuhoi fua ki ai. Pea kuhenga ia koe ne hoko mai ke o mai ai merino mo e whaka merino i o tau wāpe mo i o tua. He ko tau he ko tau pe o hange ha whangasipi o kukai ki āna tau. Pea mōne alau e apostolo ko Paula i kai ki aha ke he o tangata o e anea whi. Pea mo tangata o e aha o koe ni. Kai pehe ki he tangata o e bongbongi. Kai whakawheta i koe hoko mai a sisu. Ko lava ai ke tau ma uai a common crown ko ia. Ke tau hoko ai koe whanau ai o tua. Pea koe whamatala koni o ku ai mai. He kau angelo i hono alo i o kalaisi. Koe merino kua imamani ke kakai o hoi fua ki ai. Kono ai mahino koe APC ia o e lotu whakakaristiani. Ko to tan ma pe ke tau ilo i ko whaka merino ko to ape pe mo merino ko to ape e toki hoko ia ha osi ha taulahi e toki hoko ia ha osi ha whepaki ia waha o haonga whaahi. Pe toki lava ke tau ma ua e mea koe ke peace po whaka merino. Ka kumare e hono mai koe e tau vesi e aha koe ni o kuhanga e māti uia o mai ke mahino ka te ki tau tolu ki moa e tau mau ai merino pa ki moa e tau iloi. Ko si so koe whamerino ki mamani. O kuhanga e māti uia o mai ka te ki tau tolu e whekau koe ni. Ko e rea pe ia sisu. Pa kuhanga e ngari ke he pe mo ngari hā kaupo uri ai fo i uki koe ni o mai koe ia e sisu whekau aki pe mo e merino i hono whakarea koe e mātiu. He kungawe aki heni e mātiu ai whaunga nofo mo malo i taha o whetauhi aki ai whamiri. Ke wheteki ai ai palparema ula tonga to whanga ai fuukakai ni whanau malanga ki a sisu. Kai pehe foki, mo ki tau tolu e mamani koe ni i ngai aha koe ni. Peheri koe ia e ni whakatauke i e ne kauako i he wahe koe ni koe na hongfuru. Nā toki ta foki hakerewa a sisu o whai hafo i whakatokanga mahino mai kia te ki tau tolu. Ai huinga e ne hoko mai ki mamani. Ai hui ngā hano alo ipa, ai hui ngā hano tuunga ko Immanuela i a te ki tau tolu. Tala mai he vesi o e aho koe ni. Oua nā whaiwhai ange te mō mahalo nā kua u ke velo mai ha merino ki e whanua. Nei kaka whenga e ku hau ke velo aki mai ha merino. Ka koe uhinga e hoko mai ki he māmaini koe ni. Ke veloaki mai ha here tā. Aia koe whakaamuia ke tau sio ki ai, ke tau mahino i ai tūkunga context o ngawe aki e mātiu. Ke whakahoko mai ai rea mahino koe ni o ku whai mai pe sisu. Koe whakatokanga ke te koe mo au. O ki kai koe uhinga mo o nia o e aloi. Koe whakamerino ki mamani. Ka kō pau ke to mua i ai ai whakamerino. I e wahaa koe a o i tangata pia moe tua. Ka whakahoko ko toa pe ia he here tā koe ni o whakatong mata
ka koe wholofola e otua. Tau sia ka ki vete o e patutohi koe ni. O ko whakaha mai i he wahe hongfulu koe o Mātiu. O kunafo ai whakatoka ngā ki hono ui kotoa e sisu e na kawa apostola toka tahawa. Whataha ia mo ene whekau i ki nau tolu ki hono malangai o e ngongo rei ki ngai kolo Israeli. Aki ai kaweinga ko eni kua ofi ai pureanga o iotua. Pea pate tau mai ki ho tau kua ngā koutu kua kaweinga ta tau pe ia ki e karistiane ko toa be kia te ia ko ne tarika katoa sisu klaisi ki ene moui. Koe kaweinga o e tau hoko ko ia ko e karistiane. Koe kaweinga e tau whea mai i e pō koe ni ki e tonga mounga ki e loto. Koe kaweinga o e tau maulotu i e sāpati. Ke lawa ke tau wahewahe atu ai mahuinga koe ni mo e whakatokanga. Kua ofi ai pureanga e otua. Pea kuhafoki ai tokanga a sisu ki he whiema u koe ni e ne tokanga whakawave. Pea mone whakaamu ke whakawave no talaki ai whikauni. Kua ofi ai pureanga e otua. Koe hunga ene hoko mai ko Immanuela no alo i mai ka tek tau tolu. Koe veloa ki mai a here tā maon oni whakatongata koe ko wholofola e otua. Koe mea ngā au e a karistiane. Ke whai aki o no talaki. A kaweinga ko eni. Pa ko teo ka kaweinga to tonuia ke tau piki ki ai. A tonga mong ke loto. Fellowship o tau iai i pōko ini. Koe hawhanga i otua. Ke tala ki o tau kāinga, ko tui ko ha mea ofa mahu inga tā haia ke lava ke tau talaki mo tau whawhiawhiai. Hano talaki ku ofi ai pureanga i otua. Ko tui ko mea ofa lahi tā haia ke Krismasi. Ko mea ofa mahu inga tā haia o kufuwhia mau e sisu. Ke whai hano talaki. E kuanga whakaosi koe ni. Ku ofi ai pureanga i otua. Pea ka whekau ea ko mai sisu i hele sauni o ia koe ni. Ko ha talaki mo ha whekau whakawawave ki he kakai ai o tua, ka ngā au e ai o tua. A koe mo au, ko ta hoko ko ti saipare a sisu. Hei kutala mai heni. Koe whakatokanga koe ni ke tau hoko kotoa ke whai ai whekau. Ko ofi ai pureanga ai o tua. He rono hunga. Tala mai Mātiu wa iwa Vestofitu. Ko kupu i rea mahino ku tau maheni ki ai. Koe moni kua lahi ai tau pia kua motu. Ka aku kanga tāmaki mo toko si ai kau ngāui. Pia koe pole taki a sisu. Ai mahu inga o e aloi. Ai mahu inga a here tā koe ni koe wholofola ai tua. Ke iai hakakai ke pore i e nau moui e koe no ngā kua lahi ai tau pia kua motu. Ka oku fuu kanga tāmaki mo toko si ai kau ngāu e ai o tua. I ka ke ngata i kau te o mai pe a moe nai nai a sisu neonga ai whia mau hakakai kau ampastoa ai e ki ka he tangta tau ke tau whakatoka ngai o toe lahi pe mo kakai ukuuki he whiri. Ke nau hoko ke talaki ai wholofola loi a te mo. Pako nai nai o tala mai he eiki. Ia Mātiu wa hiva Vestofitu. Koe nai nai ke ne kauako. Koe nai nai ke te koe mua ke ta fu tō kanga au pito. Pia ke kore ke eiki o kua ana e tau. Ke ne kou na atu mua kau ngā ue ke utu e ne tau. Koe kakai o whia mau he o tua ke whai e utu e ne tau. Koe kakai ia. Ko pore e nau moui ke nau hoko ko tisai pare a sisu klaisi. Ko whahinga ko nau hanga o pore e nau moui ke pure a niu e la o mui mui. A si aki e kita. Mui mui kakato ki he whekau a eiki. Mui mui a sisu.
Ke pe foki ko e fua e kolosi. Ke ngai whatongia mo ngā whawhautua o kui ki tautoro ki ai. He kona ngā makatuunga a e tau mau pia mo e more, mo e tau kau ki e aho ko ia. E whoki mai ai a e ki, koe makatuunga e tau mau pia mo e more i e aho e whakamau. O ku makatuunga ia me tau tari, pe koe tae tari. Ai whakamoani koe ni mo e whekau whai mai. Ki whokawa fo. Ai whekau mahuinga koe ne utala mai sisu. Pea whamatala ena sisu kau ki hono, fuu whainga taa o whekau koe ni. Ke tau hoko koe kau talaki wholofola a sisu. Pea ke tau hoko, ke tau to'o here tā o wholofola. O ki kai ko ha ngafa pe wa whatongia whaingofua. O whamatala ia e sisu ia mati wa hangfulu vestahano. Whikawaki pa moe mawha tuki tuki. O whikau i at koe ni aina kawako ngā pia moe pore ke mui mui ki sisu klaisi. O fu whainga tā whau. Tala mai he vesi koe koe taha no. Whakai o ko whikau watu a ki motolu o hange koe whikau i ai whangasipi. Ia lotolotonga o whangawofi. Ko māman lahia, kei fuwhanga rofi. Ka ko taimi o whekau ki tau tolu, kau karistiane ke tau hoko mo talaki ai mauinga, kua vave ai pureanga, mo ofi ai pureanga e o tua, ilo pau e koe, o ki kai, kua fua kolosi whaingo fua. He kone huinga, o kutari mai ki ate ki tau tolu, ha ngai tuku aki iloi, mo whaka ilo tawari. Ia ngai whakamawanga, pe tuku kehe a no ngahi whakamamafi, whakalilifu koe uhi. Koe tau malanga aki mo e tau tui ki a sisu klaisi. Pako tau whawhita ia ki iki. Tala mai mati vai hong fulu vestai fitu ke tau walu. Koe wakai ke kakai he te nau tukuange aki mo tolu ke kau whakamau. Pe te nau haha ki mo tolu o nau ngai whare lotu. Pe a taki aki mo tolu ke a o kau pure mo ngai tui koe uhi pe ko here tā ku mohanga o puke. Koe uhi pe ko au. Koe uhi pe koe wholofula. Koe pōre ka te kitautu. Pe hangai koe koe rea whakaloto lahi a Paula ki ono whoha ko Timothy. Ne hoko hono whamaua. Mono whamau i mwhatanga i a Paula i he a o sisa. I kai ke hoko ea ka mga tuunga ke fo i ai. Ka koha whainga maari e ke sentaire. Ke nā whanau ngoi ke kospiri. Koe taimi o kutau to o ai ai here tā mahu inga ai wholofola ai o tua. O ku veloaki mai e sisu manatu koe paka manatu au ki ai o tā kaunganga au e pa mo e ki. Paka taha e me a mahu inga taha o ngā au e a here tā mo wholofola. Ko hono whakatonu pia mohono tataki ki tau tolu ki meri no pia mo e moni. Pia neo e ni whainga tāaka ko hangai koe lawe apostol ko Paula i a ua Timoteo vahe whawe stafitu. Ka nai tuu mo au ai eiki o ne whakamalohi i au koe hui ke whamoni i a te au ai malanga pia ke whanongo ki ai a sentaire ko topi. Pia nai whakamoo i au me he ngutu koia o laione. Whakawhetai lahi ki he iki. He paite te hanga e o tua tuku ke tau tue noa. O paite te hanga e o tua o si aki ki tau tolu. O ki kaite te hanga e o tua tukuange ke tau alu tae ma teu teu. Ka kohono whakao fō, o kune taki mua pe. Paneawa pe whainga taa ne whau atoa apostol ko Paula. Ka kokopulea mawinga ka te tau tolu mo tau sio ki ai
Ai mawinga o e tau whataki atu ai ngā ue ai iki ke whas osi o e tau koe ni. Ne makatu unga i e ha, ho au mai ki he houa koe ni. Ne makatu unga i e ha, ho o moui. Ne makatu unga i e ha e kei puke puke ho nofo mari. Ne makatu unga i e ha, ai ola lele e whinga ho whanau. Uhinga pe, ne kake uhinga koe hau a sisu ia ka whakaore ore. Ke hau pe, o mai ka te kitau tolu ai merino ka koe uhinga pe. Nā ne hau pe mo here tā mo e pore kia te koe mo au, ke tā tuk whakataha mo ia o kaunga ngā ue mo ia ki ono tauki a ono ngowe a ngā toka ngā i ono whare no whanga. He kono mo ni o kulavi kia apostol ko Paula. Ka nai kai ai tu mo au ai e ki ke ne whakamalohi i au. Nei kai ki te malava ki whakamoni. O whakamoni i ai mahu inga ko ia o ku wofi ai pureanga e tua. Ai mahu inga ko ia o e alo i. O e hoko mai a sisu ko Emmanuel e te kitau tolu. Ai mahu inga ko ia ne kei hoko ko e whanau tama e tangata. Ai mahu inga ko ia ke whakamoni. Mo whai hatuku pā mo whamon pau, ai moni o malanga i kosperi. Koe mga tuunga ia, a liliu e whanongo ki aia sentaire. O kotoa koe pōre ka te koe mwau i e pō koe ni. Tonga mō ke loto. Ne maka tuunga i he ha. Hoa umai ke mo meniti koe ni. Lahi o tau ka ngā whanonga koe nau hiki atu. Peko lahi o tau ka ngā whanonga ko tau whaiputu ai. Kana e makatuunga i he ha. E makatuunga pe o hanga lawe apostol kono Paula. Makatuunga pe uhinga pe na e tuu mo koe, na e tuu mo au, na ta whepiki ni mataha pe mo e eiki ko Sisu Klaisi. Ke lawai hono whakamalo i ki taua. Pakotoi, koe walanga au e ia o e tangata karistiane, koe tumutumu ia o e tauki ki a Sisu. Kono hinga, o kikai, koe tawhi tauraki mo e whaingata, ka kono hinga, koe malawa koe ke tau matu waki ai whaingata. Kono hinga, koe malawa koe ke tau iloi, o i whakapapauna tau kamata i e tau koe ni wafe tawhitu. Ngai resolution na tau hanga commit kia i tau moui, toko lahe tau tolu ia, na ka ki tau lawa tau i tonu, ke ngai whakapapau ia. Koe hahanu hinga. Koe hinga pe na tau hanga ki tau tolo te kei a Sisu, pa mo here tawha tau mata koe fulfula. Ke tawha ki, ka tau whaibe ki tau tolu e tau ki i lere, whaibe ki tau tolu e tau whakarere mo, whakafuafua, tako no mo ni. O whaka ngata pe. Hange pe halak maka whai ke moana. Ka kutui, i makatu uonga koe ni o eako mau inga i aho koe ni. Peneonga u te kita watu ki he loloto mo i whakas osi o e vesi koe ni. Ka ku hoko pe ai tala te ui ko mai i he aho koe ni ka te kitau tolu. Ko toi pore ka te kitau tolu ai mahu inga o te waki koe ni ki tau whamanatu. Ai alo i au tau eki huhui ko Sisu Klaisi. O ki kai ko hakatoanga whakawhiawhia pe ia. O ki kai ko hakatoanga inukawa malo. O ki kai ko hakatoanga hula hula. O ki kai ko hakatoanga kai. Ka kotoe ko whehui pe o ko ke whakatoka ngā ia makatu uanga ko ia. Mo whakamalo ia ho moui. Ne makatuunga i ha. Ho maa wai a no ngā pe mo i merino. Ne makatuunga i ha. Pea hoko e ako naki koe no ko mai apostol ko Paula. Ne ongo e ne whetaulaki mo i whainga tāku toa pe. Ka koe lava ko toa o e mea nā ne whai ne makatuunga pe ia koe ne tuu whakataha
Koe mātunga pe, koe ne whalala, koe mātunga pe, koe ne mui mui, koe mātunga pe, koe si aki hono kita, koe mātunga pe, koe fua e kolosi o sisu, koe mātunga pe, koe ne whakatoma pe, o whanau, mo tui tala, ke ngai tūtūni o mai e here tāu, wheloaki mai sisu. Pakatua ko tau tala ai, ka tau whaosa ki e pōko ni, ka tau toki hoko atu ki e toenga, o ngahi whakakaukau ki e vesi mahuinga koe ni. Tau manake atu ki e whamanatu. O Christmasi e ahau koe no wani ma, kau tau whawhetai pe. Ko ia pēr mea tau kore hang koe lawe koe ea ku lau ki ai, ai pēr te reaku ko te whita. Koe tau kore pē ke tau i e whare iki. Koe mea pēr taha, ne kore ki ai mo whaamu ki ai, a mere. Fe kāma ki hola maataka, koe mea pē ne whaamu ki a mere. Ke whaite atu pē. Mo ofi pē mo whanau ki sisu. Tange pē koe mea o tala mai, e sisu i e pō koe ni. Koe uhinga pē ia e ne hau ki e mamani koe ni. I kai koe toi uhinga, e toki hoko mai a ngai mea mo lerei mo merino ko tō pē. Ko pau pē ka ki tau mai no ia e re tāne hau, o veloaki mai ke tau mo ui a e ne wholfula. Kono mo ni, e tai tau mu ai ka kia ka pasa e tau whanonga, te tau whai whakasusinga tau koe ni. Poko mātuanga pē ia a here tā whatomata koe a kone wholofola, kone veloaki mai ka te tau tōru. Ki hei kuna noa te tau whai e kamataanga o e tau whanonga ki tau kau. Te whawhetai, o tau nonga pē. Whaitaha pē mo iki. Tala mai he apostolka Paula. Uhi ngā pē, nai tuu moau a iki o ne whamalo i au, koe uhi, ke malawa ke whamoni. E ngai malanga nā kwhai pe ke whanonga ki ai a sentaire. Koe malanga mahuinga taha ia, pa koe pōpōaki mahuinga taha ia, kai pehe. Koe me alfa mahuinga taha ia, o whia mau i sisu, ke malanga o wholofola, ke malanga o lunganga, e whakai atu ai, ai maa nioni ai utua. Tautok whaha osi a pungpongi, pa ke tāpukina mato hei ki, whafoki atu o whalai atu. Malo.